Jao, en 't liek waal allemaol jubileum wat hei aan de hand is. Ein hiel houp luuj, zoeväöl jaor. Mark, wo is d'r Mark eigelik? Jao, ich han hei nog 't jubilarische staon. Jao, 33 jaor. 33 jaor, jao, weit ich, 11 jaor LVK, weit ich wat. Ze han 'ne eige stee gekrege, Roger. 'Ne eige stee han ze gekrege. Jao, mer det is die manne ouch van harte gegund. Zelfs d'r Lex had ze ontmoet, han v'r gezeen op televisie. Zouwe ze 't minder vure numme mit de bühne op? Jao, dach ins. Mer jao, pas op, die han podiumvrees. Dach veurzichtig. Hiel, jónges. Mót ich, nae, ich kin uch 'n plaat moele, wa? Jao, nae, oké. Nae, ich dink, die kómme oet Heële, dan wèt ze hie noeits, wa? Ich bön al veur wienig nao heem gegange, hè, kameraod. Ich bön blie det ich wied aafstóng. Ah, Roger. Daag manne. Alles bong. Daag vrunj veur 't laeve. Wie is 't? Jao, det dach ich toch. Oh, det bedoel ich. Hey, mer geer hat 'n hiel houp te viere, behalve 't 33-jaorig bestaon van Paul en Leo, wat natuurlik fantastisch is. Ouch 11 jaor eur eige revue. Hinger in Herregodsvot in 't Cultuurhuis. Jao, det klop. 't Waor weer 'n hit dit jaor, hè? 't Waor hartstikke good dit jaor. Jao. Oetverkoch, klaor? Oetverkoch, jao. En nuie slager, d'r iClown. Jao, dae kump ouch direk, dus. Durf d'r 'm te speule dalik, jao, hè? Jao, zeker. Zeker, dao veur ich Ah, oké, oké. Zeker. Laot ich hure veur, jao, 't leukste duo oet Heële. Ah, jao, det vèlt mit. Gans zoeväöl duo's in Heële, hè. Jao, det weit ich, mer uur zeet waal de sympathiekste. Oh, det maag ich toch waal zage. Allee. Det is sjoen. Laot ich hure veur Paul en Leo. Laot kómme. Oh jee, zègke, zègke. Jazeker. Es thema veur de wage hawwe veer e good idee. 'Ne dikke bullus van papier-maché. Veer hamerde en sjoesterde bis 3 oer in de nach. 't Woort allemaol groeter en väöl sjunder dan verwach. Veer bouwde in 't blommesjuurke van d'r Kolle Frens. Mer wie 't endlich veerdig woort, toen zag inins d'r Hens: Hé, jónge, wat zag dae? Dao kómme veer noeits van ze laeve mit nao boete. Dao kint veer noeits van ze laeve oet de sjuur. Dao kómme veer noeits van ze laeve mit nao boete. Dao kint veer noeits van ze laeve durch en duur. In de boekel van 't duie en de nerve ram kapot. Dao kómme veer noeits van ze laeve mit nao boete. Twiemaol aafgezaeg en nog te kort. Veer hant d'raan getrokke en mit 11 maan geduid. D'r waan waor evel väöl te good gegreujd. Wat hant veer ós gevregeld, al d'r duvel geprobeerd. Van al dat sjurge is ós bouw d'r waan versjangeleerd. Veer hant get sjuns op lager, mer veer kriege 't neet oet. Noe bel toch mit de brandweer, want d'r optoch löp al oet. Jao! Dao kómme veer noeits van ze laeve mit nao boete. Dao kint veer noeits van ze laeve oet de sjuur. Dao kómme veer noeits van ze laeve mit nao boete. Dao kint veer noeits van ze laeve durch en duur. In de boekel van 't duie en de nerve ram kapot. Dao kómme veer noeits van ze laeve mit nao boete. Twiemaol aafgezaeg en nog te kort. Veer hant 'm midde durchgezaeg en hant de heng vol kwete. Veer druimde van d'r ierste pries, det kinne veer vergaete. Laot ich hure! Dao kómme veer noeits van ze laeve mit nao boete. Dao kint veer noeits van ze laeve oet de sjuur. Dao kómme veer noeits van ze laeve mit nao boete. Dao kint veer noeits van ze laeve durch en duur. In de boekel van 't duie en de nerve ram kapot. Dao kómme veer noeits van ze laeve mit nao boete. Twiemaol aafgezaeg en nog te kort. Twiemaol aafgezaeg en nog te kort. Jao, det waor 'ne hit. Merci, merci. Twiemaol aafgezaeg en nog te kort. Manne, dun v'r nog ein? Ich dach 't waal. Jao. Hey, mörge zit d'r ouch bie de sleuteloverdracht. Nae. Neet? Nae. Neet gevraog? Jao, wèts se, 't probleem is noe, Heerle. Jao. Wae kriet noe de sleutel en wae giet 'm voet, wa? Jao. Dat vèlt nog neet mit. Zónger d'r al te väöl euver te kalle, is 't effe in Heerle det se zaes, jao, dat hant die van Kirchroa lielik ingebrok, wa. Batter aaf en zoe. Binne is 't wermer wie boete, zal ich mer zage. Die dachte in Heerle löp 'ne optoch, die hant niks veur aan te doon en die wete gei leuk thema. Kóm, veer goeie nog ins get d'rin. Dus, jao. Kump neet op de televisie, hoop ich, hè? Alle good. Nae, nae, oh, nae, det is good. Weurt good geknip, oh, nae, oké. Wie is 't mit de kiekcijfers? Die junt opins hiel, hiel eraf, hè. Jónge, zeen ow mit de hóndj ins euver nog get zinge, of? Jao, ich wou zage, doe mer meziek, wa? Neet? Jo, laot kómme. Jónge, jónge. Aha! Jao, dao gaon v'r. Hoppa. Oh jao, dat. Es telefoon. Oh, ogenblik. Oh jao, jao, jao. Hallo. 1000 vrunj op social media, zien selfies zint 't kieke weerd. iPad op en in de Xbox aan, had 'n geheuge wie e peerd. Beer kóns spuge vol tablet, struit mit cookies op 't net. Ich han d'r waeke op gewach en aan niks angers wie gedach. Mörge kump d'r nuie iClone oet. Han d'r maonde veur gespaard, lètste geld bie gesjaard. Mörge kump d'r nuie iClone oet. Han mich maonde al gevreud, al mien vrunj d'rmit vermeud. Mörge hilt mich geine in de boet. Wen ich dan get bestel, weurt 'r virtueel reëel. Mörge kump d'r nuie iClone oet. Dae is straks veur mich inins juus zoe wichtig wie d'r prins. Mörge kump d'r nuie iClone oet. Jao. Swipe de Windows mit e gans nui zee, help d'r optoch in ein stond. Navigeert zich van alling nao hie, gekluurd, mer maak 't noeitste bont. Snee al op in ziene kop, laat zich gans gemekkelik op. Ich han d'r waeke op gewach en aan niks angers wie gedach. Mörge kump d'r nuie iClone oet. Han d'r maonde veur gespaard, lètste geld bie gesjaard. Mörge kump d'r nuie iClone oet. Han mich maonde al gevreud, al mien vrunj d'rmit vermeud. Mörge hilt mich geine in de boet. Wen ich dan get bestel, weurt 'r virtueel reëel. Mörge kump d'r nuie iClone oet. Dae is straks veur mich inins juus zoe wichtig wie d'r prins. Mörge kump d'r nuie iClone oet. Jao. Waor d'r daag mit korter gónder tied, mit vlotter wil de nuie cyberpeople han. Ich han d'r waeke op gewach en aan niks angers wie gedach. Mörge kump d'r nuie iClone oet. Han d'r maonde veur gespaard, lètste geld bie gesjaard. Mörge kump d'r nuie iClone oet. Han mich maonde al gevreud, al mien vrunj d'rmit vermeud. Mörge hilt mich geine in de boet. Wen ich dan get bestel, weurt 'r virtueel reëel. Mörge kump d'r nuie iClone oet. Dae is straks veur mich inins juus zoe wichtig wie d'r prins. Mörge kump d'r nuie iClone oet. Nog ein kier. Mörge kump d'r nuie iClone oet. Jao. Mörge kump d'r nuie iClone oet. Hoppa. Telefoon. Dankjewel. Merci, merci. Merci. Merci, merci. D'r iClone, d'r Paul en d'r Leo. Oh, jao, huur. Lèts in de studio gehad. Paul, eve, want dat had dan mit carnaval neet zoe hiel väöl te make, mer waal ein leedje is dat oet de revue. Hinger gein herregodsvot. Doe has ein hiel leuk leedje gemaak mit dien dochter. Jao, meerdere. Mer noe is ein leedje oet, dat ving ich waal hiel erg mooi eigelik. Dat woor waal leuk gefloep, wa? Jao, 't woor hiel leuk gefloep. En jao, dat kin bès dat dat nao de vastelaovend nog effe euveral gedreend weurt, of neet? Jao, nou, ich kóm toch waal effe langs mit häöm. Jao, jao, precies. Is gezellig, leuk. Bie deze. Weer trök nao de vastelaovend, roed, gael en greun. Welke gaon v'r doon? Jao, v'r gaon, jao, wen veer zoe hei op zoe'n klein podium stunt En veer valle op 't gezich, zeen veer ummer hiel vroe wen d'r eine dokter in de zaal is. Dus krats det mer op. Jao! Gister op 't prinsebal, gans gekostumeerd en al, vroog d'r 't dansmarieke op. Heurke stief nog van der lak, bing bekans bis in der nak, en ze dreipuns heutje op der kop. Garde sjloog strak op in rij, mit kabaal en vul behei, mer dao baovenoet klonk ózze sjrei. Is hei de dokter in der zaal, dan heie veer ins gaer gesproke. Want dat sjoen dansmarieke had ós vastelaoveshart gebroke. Wae kint bie ós de vastelaovesbloeddrök mete? Mesjien had iemes hei nog waal e good recept. E pilke of e drenkske, gewoon get medicien. E jiekerbad, zien sjpriets en 's angerdaags al krankesjien. Mótte veer geliek nao 't sjpitaal? Of luuj, is hei de dokter in der zaal? Wie e beertje danse góng en niks angers mie bestóng, drieënde het en lachde het nao ós. Waor det ech of toch gespeeld, han veer ós dao ingebeeld, wie het aan ein pirouette begós. Het ete van der nommedaag, drieënde ratslaag in der maag, vaas e bietje kriese het beslaag. Is hei de dokter in der zaal, dan heie veer ins gaer gesproke. Want dat sjoen dansmarieke had ós vastelaoveshart gebroke. Wae kint bie ós de vastelaovesbloeddrök mete? Mesjien had iemes hei nog waal e good recept. E pilke of e drenkske, gewoon get medicien. E jiekerbad, zien sjpriets en 's angerdaags al krankesjien. Mótte veer geliek nao 't sjpitaal? Of luuj, is hei de dokter in der zaal? Veer wille 'm vertelle van ós leed. Dus hope veer dat hae ós plat versteet. Olé! Zoogs se dat? Die keek nao mich. Paul! Die keek nao mich, neet nao dich. Jóng, doe has ein pan aaf. Dus zuus toch, die keek nao mich. Nae, jóng, die keek allein nao mich. Doe toch gek. Wae kint bie ós de vastelaovesbloeddrök mete? Mesjien had iemes hei nog waal e good recept. E pilke of e drenkske, gewoon get medicien. E jiekerbad, zien sjpriets en 's angerdaags al krankesjien. Mótte veer geliek nao 't sjpitaal? Of luuj, is hei de dokter in der zaal? Dich of mich, dat is toch gans egaal. Leef luuj, is hei de dokter in der zaal? Hey! Waor de knaller van veurig jaor, waor de dokter in der zaal. Och manne, wat geit de tied toch snel. Wen uur begint, dan is 't ummer e fes. En dan zuus se ummer aan alle leuke dinger dat d'r weer ein eind aan mót kómme. Mer dit nog eine, wat? Jao, kiek, wen veer noe dökker op zoe'n marathonzitting kómme, dan doert 't neet zoe lang. Jao, dao mós se effe euver naodinke. Jao. Dat is, dat is noe zoe vlot, waor, Jos. 't Zeen toch de manne van de woordspelinge, wa? Och jao, dat ouch nog, jao. Oké. Hey, ós höb nog väöl te zeen kómmend weekend euveral. Geer gaot de sjuut inhaole straks, num ich aan, wa? Jao, veer gaon nog van alles oetvraete, jao. Jao? Jao, jao, zeker. Leuk. Oké. En optoch loupe, Gieterlei. Dus, ouch nog. Jao, jao. Jao, jao. Ich wunsj uch alvas ein hiel sjoene vastelaovend. Jao, dat wunsje v'r uch ouch. En succes in Heële. Dank uch wel. Zóndig ouch mit d'r optoch. Dank uch wel. Ich wirk dan waal in Heële, mer gewoon in Landgraaf, hè. Vinj ich ein veilig geveul. Pas mer op, veur se wits bis se burgemeester. Oeh, danke, danke, danke. Dan is 't nachtburgemeester. Jao, dat is 't noeit. Good, ich zèk meziek, hè? Jao, laot mer kómme dan. Zeker. Hoppa. De euversjliete kleier die oet de nui bewaard. Wat wier 'r nog veur stof veur, dat woort bie-ein gesjaard. De mam nog door mit poetse, al goof dat dökker stried. Want wen de kerel d'r langs kaom, dan waor ze die weer kwiet. Ins in de zoeväöl waeke kaom hae weer durch de straot. Veer hinge op zien kerke, zóng hae dan in de maot. Loemelee, loemelee. Haal de loemele, kóm kiek ins in de kis. Jao. Loemelee, loemelee. Laot ins kieke wat bie uch gezuumerd is. Jao. Loemelee, loemelee. Kóm hei d'r mit en bis neet zoe verlege. Hingk de pungel aan de waog, dan is 'm liedend nao de vraog. Vilt 't mit of vilt 't tege? Drieëne! Wie mie me hou gezuumerd, wie baeter woort d'r thoes. Al hou me döks d'r indrök dat hendig woort gefoes. Wat veur 'ne pungel loemele, boe vosjer wie e kink. Kreeg me e gans klee pupke, neet groeter wie 'ne pink. 'Ne ringvogel, e muuleke, e pienke, gans vereerd. Al wore 't klinkpolle, 't woort toch de meute weerd. Loemelee, loemelee. Jao. Haal de loemele, kóm kiek ins in de kis. Yo. Loemelee, loemelee. Laot ins kieke wat bie uch gezuumerd is. Hoppa. Loemelee, loemelee. Kóm hei d'r mit en bis neet zoe verlege. Hingk de pungel aan de waog, dan is 'm liedend nao de vraog. Vilt 't mit of vilt 't tege? Drieëne! Loemelee, loemelee, loemelee. Wat houwe veer döks nerve, wen hae aan 't woge góng. Want noe zult hae 't blieke, wat of 'r d'r van vóng. En wen 't juuste min woor, dan góng ze durch hun hoes. En sjrapte wat ze kriege kós, jao, zelfs de sjiekste bloes. 't Sjöpke van d'r opa, de lakens van gebed. D'r pungel van d'r pap en van d'r oma 't korset. Loemelee, loemelee. Haal de loemele, kóm kiek ins in de kis. Jao. Loemelee, loemelee. Laot ins kieke wat bie uch gezuumerd is. Jao. Loemelee, loemelee. Kóm hei d'r mit en bis neet zoe verlege. Hingk de pungel aan de waog, dan is 'm liedend nao de vraog. Vilt 't mit of vilt 't tege? Nou, toch effe veur de allerlètste kier laot ich hure. Ein, twie, drei. Loemelee, loemelee, loemelee. Haal de loemele, kóm kiek ins in de kis. Jao. Loemelee, loemelee. Laot ins kieke wat bie uch gezuumerd is. Loemelee, loemelee. Kóm hei d'r mit en bis neet zoe verlege. Hingk de pungel aan de waog, dan is 'm liedend nao de vraog. Vilt 't mit of vilt 't tege? 'Ne wikvogel, e muuleke, get klinkt van porselein. Mit de hartelike groet van Loemel, Paul en Loemelee. Hey! Sjieke vastelaovend allemaol, dankjewel. En bis 'n anger kier. Hoi, hoi. Hey, manne, 18 jaor geleie, wat 'n Loemele Kremer. Ma, 2001. Dankjewel, laot ich hure veur Paul en Leo. Jao, fantastisch, fantastisch.